Ittaajimiini peroriartorpunga piniartoqarfimmi. Qaammaqa alaalamma qimmitsannut biisinut tunnikuuara. Biisinut ukioqarama. Meeqqat alutorpianik alutornikuunnginnama. Aamma meeqqat alutorpianik naammassinikuunnginnakku. Aamma sulisinnaannginnama piniartuuneq taamani piniartoqqaarsimavara. Piniagassat tikittunik kajuminartoqaaq qaammatikkunnut. Tikittunik pilaarsimattunik kajuminartoq. Taanna kajuminartaalerpoq. Aalaarma itsersuaq Ittaajimiini una pingaarluakkaaruk aamma atsiarpigakku peroriartorpiittugut. Aalaara uannut pingaarluakkaaruk aalaarali aalaarpumut qimanngisaannarnikuuvoq. Aalaaraliittarnikuuvoq. Aalaarma perorsarpaa ilinniartittarnikuuara tamaani. Aamma uanga tamanna itsersuavara. Nanniarneqarama uttut tamaat, tamaat qamutit kammaraalimma nanoq tagivaa uttaavarput. Uttut tamaat uttaavarput uisinniinnaani. Taava tikileratsigit nanornikkatsigit kammaraanera qimalaavoq. Taava tigeqqissalerakku aqqarpunga. Aatsaavara tunuisigit nanoq kamappoq, kamakkaavoq. Qimmikka marluk tagivakka immikkoortitsi. Jaralaa attorsinnaanngitsoq, Jaralaa naartoq taliisigit. Qimmeq angataliitittunut pitsaanerpaartaavoq. Aatsaarama uasilaartumik qimmikka maluginaarsaartarpakka qanoq pissuseqarnisi. Qimmeq aserorterneqarpoq, qigaqarpoq, uitsaleqarpoq, tusaaleqarpoq. Sneskole aserortertarpoq, qigaqanngilaq, uitsaleqanngilaq, tusaaleqanngilaq. Naammaleraajaraangala malunnartarpoq, sakkortukkaarami naammaleraajaraangala, sukkakkaarami aallartarpoq. Soorunami qimmermut takkaagaluarpugut. Innuttaasunitsinni martungaalaannarmut taligaluarpugut. Tamatta qimmit ammut tukkakkaarami aallarsimapput. Ukua pitsuliittugut piniagassani kittilersuinerujussuaq aamma Sneskole sumut tamaat angalaartumut ammaanneqarnera. Uannut akueriuminaaqaaq qimmit aamma tainnaartikkaagut. Piniartuusinnaanngilaq qimmeqartuni. Martin Madsenimik aaleqarpunga. Naasumik taanguleqarpunga. Itaaminnut piniartuuvunga.